Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo lava ʻo fakatapu atu mei he polokalama ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai homou polokalama fakaʻosi pea mo e Fafangu ʻo Saione ki he taʻu ko eni 2025. Kimuʻa ke tau hoko atu ko ia ki he ngaahi ʻaho Kilisimasi pea mo e fakaʻosi taʻu, ka te mau toki foki mai ʻi he taʻu kahaʻu. Ka ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa muimui mai heʻetau polokalama, mo kimoutolu ʻoku mou heni ʻi he efiafi ni, ʻi he hoʻatā ni ke lava ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻetau polokalama kiate kimoutolu ʻi he ʻatā pea mo e leʻo, lava ke mou fanongo ai ʻa e polokalama ko ia ʻo e houa ni. ʻI he houa ni foki ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia. Pea pehē foki kia Miss Pane Vaka pea mei ʻOkalani, Nuʻusila. ʻOku mau ʻi heni ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama fakaʻosi ko ia ki he taʻu ni. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he polokalama ko ia, ʻoku ou loto pē ke u toʻo e faingamālie ko eni ke u fakamālō atu Faifekau kae ʻumaʻā Miss Pane pea mo e toenga kimoutolu kotoa pē ʻi hono ngāueʻaki ʻa e Vipon Media ʻi he taʻu kotoa pē, ʻoku ʻikai ko e taʻu ni pē, ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai ʻo aʻu kau ai e taʻu ni, tau fononga mai mei Sānuali ʻo aʻu eni ki he Tīsema, teuteu ko ia ki he ngaahi ʻaho Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu, ʻoku kei lava pē ʻo lele pē ʻetau polokalama, ka ʻoku ou fie ʻoatu pē fakamālō lahi ko e ngaahi sponsor fakapaʻanga kotoa pē kuo lava ke mou tokoni mo ʻofa mai ki he kautaha ni ke lava ke fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione. ʻOku ou fiefia foki ke talitali lelei kimoua ki heʻetau polokalama fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka ʻoku mou fēfē hake Faifekau, ʻoku ou ʻiloʻi pē naʻa ke kiʻi folau ki Tonga, ke toki tūʻuta hifo ki ʻAositelēlia na. Ka ʻoku fēfē hake Faifekau, fēfē hake folau naʻe fakahoko? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo mo hono Laumālie, koeʻuhi ko e tau aʻusia ʻa e fakaʻosinga, pe ko e tāpuni ʻo e taʻu ko eni, ko e fuʻu taʻu lōloa, taʻu faingataʻa, fononga, mohu fili. Pea ka tau aʻu ki he ʻaho ni ko e teuteu ke tāpuni ia ʻa e polokalama fakaongo, fakaʻosi he ʻaho ni ʻa e polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, pe ko hono fakalea ʻe taha ko e Fakalelei Lotu. Pea ʻi heʻene tuʻu pehē leva ʻoku mahuʻinga ʻaupito Solo, hangē ko ia naʻa ke meʻa ki ai, naʻe fai e kiʻi lele atu ki Tonga, ko e lele atu pē ʻo fai kiʻi ngāue ki he fakafāmili. Pea naʻe lava ia ʻi he ʻaneafi, pea u heka mai leva ʻanepō, ʻo mou toki tau mai ki heni kuo ʻosi e 11, pea ʻoku ʻikai ha fuʻu mateuteu lelei ki he tafaʻaki ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ou falala ki he ivi pea mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe lea mai he ʻaho ni heʻetau polokalama, pea ko e mahuʻinga ia ʻo e fakaongo ki he lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ia ʻoku ʻikai ke tau falala tangata Solo, tau falala ʻOtua, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻe tafe pea mei he ʻOtua. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻafu ʻaupito ʻa e fonua heʻeku tau mai, neongo ʻoku vela pē ʻa Tonga ka ʻoku na kiʻi tō kehekehe pē foki mo ʻAositelēlia. Koeʻuhi he ko e fonua pē eni ia ʻo e vela. Pea ʻoku ʻikai ngata pē he vela ʻa e ʻea, pea vela foki mo e afi, pea vela mo e tutututu ʻa e fonua, pea ʻoku kau ʻa ʻAositelēlia fonua vela ʻaupito, ʻaupito, tatau pē ia mo e ʻaho ni. Ko e fāmili ʻoku lelei pē Solo, ko e update pea mei he palepale, ko ʻeku haʻu ko eni ʻoku teʻeki ai ke u maʻu ha fakamatala, ka ʻi heʻeku telefoni ʻoku ʻosi tangutu ai ʻa e foʻi tohi, mahalo ʻoku tolu pe ʻoku fā ʻa e inisiua ke fai ha fetuʻutaki ange, ka ʻoku ʻikai ke u ala ki ai ke fakaava telia naʻa faifai kae fai ha kiʻi teuteu fakalaumālie ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi ʻīmeili ko eni kuo ne ʻosi fakaʻosi, fakapapauʻi ai pē tuʻunga te mau kamata ai ʻi he taʻu foʻou ʻe Solo. Pea fakataha mo ia kuo tuku atu foki e ngaahi ako, pea kuo kamata ke longolongoaʻa e loto fale, pea kuo kamata ke mole ke fāfā hotau leʻo he lea, he fakamokopuna, ka ko e fatongia pē ke fua Solo. ʻE, mālō ʻaupito, kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui fakafiefia ʻaupito ʻa e fakamatala ko ia pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e fakatalanoa hangē ko e folau naʻa ke fakahoko. Misi Vana, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ke kei lotoni pē, pe ʻoku mate mai ho kemera he taimi ni. Kapau ʻoku ke kei lotoni pea ke fakalea mai pē ke ma afe atu kiate koe. Ka ʻi he tuʻunga ko ia Faifekau, ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai foki ʻa e meʻa mahuʻinga naʻe hoko, ʻa ia kapau naʻa ke toki foki mai ʻi he ʻanepō, pea mei Tonga, pea tane naʻe fai e fili palēmia ʻoku ke ʻi lolotonga ʻi Tongatapu, Faifekau, neongo naʻa ke folau ʻi he ʻuhinga fakafāmili, ka ʻoku ou tui naʻe hoko ʻa e fili palēmia he Mōnite, ʻoku ke kei Tonga ko ia ʻi he taimi ko ia. Pea ʻoku ou tui ko e ʻisiū ia, ko e polokalama mahuʻinga ia, ngaahi meʻa ia naʻe hoko ʻo ki he fonua, pea ʻoku mahuʻinga pē ke tau talanoa ki ai, he ko ʻetau talanoa eni ki hono fili ʻo e taki, pe ko e palēmia, te ne tataki ʻa e puleʻanga ʻi he taʻu ʻe fā ko eni ka hoko mai, hangē ko e ola, ko e fili, ko e ʻosi mahino pē ʻoku maʻu e Honourable Fakafanua, Lord Fakafanua, ka ko e palēmia ia kuo fili ʻi he taʻu ʻe fā ko eni ka hoko mai, ko e ola ia ka tau toki foki muʻa ʻo fai ha vakai mai mei he kamata, mei he tuʻu ko ia e fili palēmia, he ʻoku ou tui ʻoku lahi pē ngaahi fekau mahuʻinga ai ʻoku totonu ke fai ai ha fakatalanoa pea mo e kakai ko ia ʻo e fonua pea pehē kiate kinautolu ʻoku nau muimui mai ʻi heʻetau polokalama Faifekau. Faifekau, naʻe hoko ʻa e fili ko eni naʻa ke ʻi Tonga pe naʻa ke lolotonga moʻua ʻi he fatongia naʻa ke folau ai? ʻIo, ʻe Solo, naʻa ku maʻu pē ʻe au ia ʻa e fili. Ko ia. Pea mo e ngaahi fakamalanga naʻe fai ai ʻi Tonga. Ko ia. Pea aʻu ki hono pāloti ʻo aʻu ka, ʻe Solo, te u foki ki he uike tolu kimuʻa pea mo e meʻa naʻe fakahā ʻe he Laumālie kiate au ke fakahoko. Ko ia. ʻI he fakaʻofisiale ko e Palēmia ʻo Tonga ki he taʻu ʻe fā ko eni mei he 25 ki he 29, ko ʻAisake Valueke. Ko ia. Pea ne u ʻosi tukuange ia ʻe au. Ko ia. Pea lolotonga ko ia, ʻe Solo, ʻosi pē vahaʻa ʻo e fili ko ē ʻa e kakai ki he kau kanititeiti fakafofonga Fale Alea. Ki he vahaʻa ko ia, ki he vahaʻa ko ē teuteu e fili ko ē, kuo ake ha fuʻu sunami fakaʻauha, mo fakamamahi, mo fakahē, mo tāmate, mo fakaʻauha. Lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. Te u taʻaki, kuo ʻomi ʻe he ʻOtua e mafai ke taʻaki, holoki pea maumauʻi. Ko ia. Ko e tuʻunga ia ʻo e fili palēmia ko eni naʻe toki ʻosi. Ko e tāmate, holoki pea maumauʻi. ʻAki eni, naʻe ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ʻa e fili ko eni. ʻOku ou fakaʻamu kapau ʻe fanongo mai ʻa ʻEne ʻAfio ki he leʻo fakapalōfita, talu mei he 1986 ki he ʻaho ni. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē Solo, kimuʻa ke u lave ki ai, ki he leʻo fakapalōfita ke tala e ʻū meʻa, ʻū fekau fakamamahi ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toki tuku atu pē foʻi meʻa pē ʻe taha. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai, ka nau ka kumi e Facebook au, ʻoku ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu hoku hisitōlia ai. Ko ia. ʻApiako naʻe ʻi ai, tupu mei he tamai, faʻē. Ko e motuʻa ni ia, ko e motuʻa ngoue. Pea ko ʻĒmosi pē au ia, naʻe ui pē au ia ko ʻĒmosi. Ke u ʻalu ʻo fakavetevete meʻa ko e fakatau paʻanga ʻe faitotonu ʻi he puleʻanga. Naʻe ui au ko e tangata tau. Pea u fiu au he fakakaukau pe ko e tau hā ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haku pekenene, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku meʻafana. ʻOku ʻikai ke u hangē au ko Loni Tenisi, ko Seki ke ʻi ai haʻane 22, pea ʻi ai haʻane 12. Ko au ia ko e Tohi Tapu. Tohi Tapu pē. Solo, ko e mokopuna tolu au ʻo Tēvita Fīnau. Pea ko e hingoa naʻe fakanofo ʻaki. Ko e hingoa, ko e talanoa kovi eni te u fai. Koeʻuhi ke fakavetevete ʻa e tuʻunga fakapalōfita naʻe fai ai ʻa e fakahohaʻa. Pea naʻe ui fakanofo ʻe Toketā Molitoni ʻa Tēvita Fīnau ko Falevatu. Ko e ʻuhinga e Falevatu ko e toki teletele. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fihi ʻi he Tohi Tapu, ko e fatongia ia e toki ke ne toki hanga ʻo teletele. Ko e ʻuluaki ia, ko hono ua. 1979 ʻoku ou tūʻuta heni ʻo fetaulaki pea mo e faifekau ngāue fakamisinale fuoloa ko ia, taʻu ʻe 47, ʻa Cecil Kuipo. Naʻa ne ui au he tuku ʻa e malanga ke ma ō ki hono ʻapi, pea ne lea mai kiate au, ʻoku ʻi ai e fuʻu tungai ʻakau ke tā. Pea ko e fehuʻi ʻoku ʻi ai ha toki. Pea tuʻu hake toʻo mai Tohi Tapu, ʻo ne mono mai kiate au, pea ne pehē mai kiate au, ko e toki ē te ke tā ʻaki. Feʻunga mahalo e ongo kiʻi foʻi hisitōlia ʻe ua ko ia, Solo. Kapau te u foki au ʻo fakamatala ki he ngaahi puipuituʻa ʻo e ngāue mana ʻa e ʻOtua he ngāue ʻoku fai, ʻe ʻikai ke u lava au ʻo fakamatala. Sai, tau foki mai ki he polokalama ko ē naʻe makatuʻunga hoʻo fehuʻi. Ko e toki fili palēmia fakamamahi taha eni kuo hoko he fonua. Ko hono toe faʻao ʻe he kau nōpele ʻa e kiʻi koloa ʻa e masiva, ko e kakai masiva, naʻe foaki ʻe Tupounima maʻa e kakai e fonua ke nau pule ʻI he puleʻanga ko e palēmia, fili ha palēmia mei he kakai. Pea mo ha kakai. Sai, hiki ai e fika toko 17. Ko e foʻi toko 17 ko ia ʻoku teʻeki ai pē mahino Solo kia nautolu e ʻuhinga honau ui. Ko e ʻatunga e faikava pē, ʻaho ia pē haʻu ʻo hū ki Fale Alea. ʻOku fiemaʻu e talu e polokalama ko eni fiemaʻu ha kakai lotu. Ha kakai ʻoku ō ki falelotu pea nau haʻu mo e laumālie mo e kelesi ko ia ʻo fai ʻaki ʻenau ngāue puleʻanga. Solo, ko e fili fakamamahi lahi taha eni. Pea ko e fuʻu matangi ia ko eni, ko e matangi fakatuʻupakē. Kau ʻoatu pē e lea ko eni. Naʻe talu hono toutou heʻaki he polokalama ni ko e palopalema fakalotofale. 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 Palopalema ko eni Solo. Fili palēmia. Foki kotoa pē ia ki he loto fale tuʻi tapu pea mo Tupou Ono. Ko e Taʻahine Kuini ia Pilolevu. Ko ia ʻoku ne maumauʻi lahi taha e puleʻanga he ʻaho ni. ʻO aʻu ke ne hanga fakaʻauha e kakai. Mo e kau masiva. Ko e leʻo fakapalōfita ʻoku lea atu ko eni. ʻI hoku tuʻunga, taʻu eni talu mei he 1986, ʻaho 11 ʻo Mē 1986. Mo ʻeku ngāue fakapalōfita. Pea ko e ʻuhinga eni naʻe ui ai au ke u hiki mei Nuʻusila ki ʻAositelēlia. Ke u lea ʻi ʻAositelēlia, lea ʻi Tonga, lea ʻi Nuʻusila. Pea ko e ʻuhinga eni naʻe ui ai au ke u haʻu tangutu mei heni. Ko e palōfita, lea fakapalōfita. Ko hai naʻa ne ʻomi e mafai ko eni kiate au? Foʻi toko ua. Senituli Koloi, Siupeli Taliai. Ka ko e mokopuna tolu au ʻo Tēvita Fīnau. Pea ko hoku fatongia ke teletele ʻa e puleʻanga ʻaki ʻa e toki, ko ʻeku ʻuhinga ki ai ko e fale vatu, ko e toki ke teletele ʻaki e Tohi Tapu. Pea ko e teletele ko ia Solo ʻoku ʻikai ko ha tangata au ia naʻa ku maʻu mataʻitohi mei he ʻapiako mo e hā. Kau ʻai pē ʻa e lea mahino he maʻu fakahā. Ko e toketā e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ʻene ʻosi ia. Kapau ko e toketā e Laumālie, tā ko ʻene lea ʻana ko e koto laumālie. Palēmia, ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ki he tama tuʻi, kia Kingi Tupou Ono, ko ʻAisake Valueke. Tokoni Palēmia, Taniela Fusimālohi. Minisitā Polisi, ʻa ia pē ʻoku tangutu ai ʻa Piveni. He ko e tangata ia naʻa ku mamata ki ai ʻi he 2021. Hā mai Laumālie ʻo tala mai kiate au. Ko Piveni ena. ʻEke ki ai pe ko e hā e fekau ʻe ʻalu mo ia ki fale. Pea ko e talanoa ʻo e fekau. Ko hono toʻo ʻa e fakafonua ki mui, kae ʻomai e fakaʻotua ke muʻomuʻa. Solo, ko e toe foki eni ʻa e puleʻanga, manatuʻi kuo ʻosi faʻao ia he nōpele. Sai pē nōpele ia. Sai pē kau nōpele kotoa. ʻOku ʻi ai e kau leʻo fakapalōfita ia ʻe tolu. Naʻe totonu ke nau ʻi Fale Alea. Foʻi toko tolu ko ia ʻosi fakahā mai kia au. Ka ʻikai te u tuku atu ʻi he ope, ko hono ʻuhinga. Ka ʻoku ou fakamahino ʻi he, ko e palopalema ko eni. Ko e maumau lahi taha e puleʻanga, ko e taʻahine ko ia ko Princess Pilolevu. Ko e tuofefine pē ia tuʻi. Ko e fakalelei ʻe fai, ʻikai lava ia e fakafonua. He ʻikai lava e kau nōpele, ko e ʻuhinga ʻoku fakalongolongo e kau nōpele. Ko e ʻuhinga ia ʻoku moʻui mai ai e tū. Ko e ʻuhinga ia ʻoku moʻui mai ai e kakai fili mo fakamanavahē, mo fakaʻauha, mo tāmate, mo drugs he fonua. Ko e fekau fakaʻosi ko ē ʻo e haka laka fakahā tuʻi. Fakatokangaʻi mei ai e fakamāʻopoʻopo ʻo e talanoa. Lahi ʻaupito. Ko e ngaahi fekau ia ʻoku teʻeki ai, ko e fekau pē eni ia maheni nima talu e talele. Ka ko ʻeku lea kotoa pē te u lea pē he vīsone, lea pē vīsone, lea pē vīsone. He ko e lue eni ia, ko e ngaahi vīsone ko eni ʻoku lele ia ʻo aʻu ki he Tuʻi Fitu. Pea te u ʻosi au, ʻe ʻi ai ʻa hono fetongi ʻona ke hoko atu. Ka ko ʻeku lea atu he ʻaho ni, ʻa e palopalema. Heʻikai lava e fakafanua fai e fakalelei. Heʻikai lava e kau pele ʻo fai fakalelei. Ko e fakalelei ko eni, ko e Tuʻi Tapu pea mo ʻEne ʻAfio, pea mo hono tuofefine, ʻa Pilolevu. Ko ʻena melino pē, ko e nonga ia fale Tēvita. Ko e nonga ia Haʻa Tonga kotoa pē. Kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ko ʻeku ʻuhinga ʻoku ʻi loto ni ʻa Misi Pane, ʻoku ou loto ke u afe muʻa kia Misi Pane, Misi Pane, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, pea ʻoku ou tui ko ena kuo ke ʻasi mai, fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau fili palēmia. Mālō, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Solo kae ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ko ʻetau aʻusia e polokalama fakaʻosi ʻo e ʻaho ni. Pea ko e sio pea mei au ʻi he, te u foki pē ki he meʻa naʻe fakahinohino ʻe he ʻOtua. Ki he laka fakahaʻatuʻi. Pea ko e ʻuhinga ko ʻeku sio pea mo ʻeku toho ki he laka fakahaʻatuʻi naʻe ʻosi fuʻu mahino ʻaupito, ʻaupito pē ia ʻa e ʻikai tali ʻa e leʻo e tuʻi he kau muimui. Ko ia ko ē pē naʻa tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Ko e tō folofola ko ē e tuʻi, ko e foʻi fili palēmia ia. Ko e fili palēmia naʻe totonu ke tukulolo taha kotoa pē ki he tō folofola e tuʻi. Pea te mou fakakaukau ʻe langa ha fonua ʻaki hono fili ʻa e puleʻanga ʻi he tuʻa fale, pe ko hono ʻomi ki he funga tēpile ʻo talanoaʻi ʻe maama. Tau ʻosi kamata hala pē ʻa e puleʻanga ko eni. Pea te mou vakai ki he foʻi fokotuʻutuʻu ʻa e puleʻanga ko eni. Ko e tefito kotoa ko eni, ʻo e foʻi puleʻanga ko eni. Ko ʻene toe moʻui mai eni ʻa e foʻi puleʻanga fakafisi ʻi he puleʻanga ko eni. Ko e meʻa naʻe tala ʻe he fakahinohino ʻe he ʻOtua heʻikai ke ʻikai loi ia. Naʻe ʻikai tali ʻe he kau muimui ʻa e leʻo e tuʻi. ʻOku ou pehē, naʻe mahino ki he Tonga kotoa pē tō folofola ʻa e tuʻi. ʻI he puleʻanga ko eni, ʻa eni ko eni ko ē ʻoku toʻo he ʻaho ni. Pea naʻe totonu, ko e puleʻanga ko ia, ko e puleʻanga pē ia ke hoko atu. Ko e puleʻanga ko eni ʻoku hoko ko eni, ko e moveuveu ʻe toe lahi ange, mo e toe palopalema ʻe toe lahi ange. Ko e anga ia ʻeku sio Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, ko hono fakamahino, he ko e talu e lele e polokalama mo hono heʻaki e palopalema fakalotofale, ʻa eni fakahā ʻe he faifekau. ʻE foki kotoa pē ʻū mafai ko eni. Ko ia ʻe toe fuʻu mafai ia. ʻOku ʻuhinga ai, ʻa e toe ake mai e fuʻu palopalema ko eni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Misi Pane, faifekau ko eni kuo tau kamata mai ʻi he fakakaukau ko ia ki heʻetau vakai, ki he sio ko ia ki he fili palēmia, hangē ko ē kuo ke talanoa ki ai. ʻI he uike ʻe tolu kuo ʻosi, naʻa ke ʻosi tala pē he polokalama, ʻi he fakahā kiate koe ko ʻAisake Eke, ʻa e palēmia hoko ʻo Tonga, ka ʻi he hoko ko eni e fili, ʻoku ʻikai ko ia, ko e hā leva e tuʻunga faifekau ʻi hoʻo vakai te tau fononga atu ai, ʻi he taimi ʻoku na kehekehe ai, pea mo e tala ko ē naʻe fakahā kiate koe. ʻIo, Solo, ko e palopalema, ʻe liuliunga e palopalema ia, ʻe ʻikai hoko, ʻe hopo hake e tama ko eni, ʻa e nōpele ko eni ʻo Haʻapai, ʻa Fakafanua. ʻUluaki ē Solo, tau foki ki he Tohi Tapu. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ou lea ʻaki, ʻoku ʻuluaki folahi hono mape he Tohi Tapu, pea tau lava leva. Ko e mavae ua ko ē naʻe hoko he puleʻanga ʻIsileli. ʻO ʻalu e toko 10 he puleʻanga ʻIsileli, fānau ʻa Sēkope. Kae mavahe foʻi toko ua mei ai, ʻa Siuta pea mo Penisimani, ʻalu naua ia ʻi Siuta. Pea lele mavae ua ia Lehopoame mo, tuʻi ʻa Lehopoame ʻi Siuta, tuʻi ʻa Selopoame ʻi ʻIsileli. Ko ia eni ʻoku tau fononga atu ki ai. ʻOku ua e ʻulu e tuʻi, ʻo e fale ʻo e tuʻi. ʻOku tau ʻulu ua. Ko ʻEne ʻAfio, pea mo hono tuofefine. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae solova e palopalema ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tokolahi e kau taki lotu ʻi he Uēsiliana, kau fakataha ai mo e Tū, kau fakataha ai mo e kau nōpele, faʻahi ia ko ē ʻa Pilolevu. ʻI he ngaahi siasi kehe, ʻoku nau okooko mai kinautolu mo e toenga e kakai e fonua, tuʻu kinautolu he tuʻi. Pea ʻoku ua e ʻulu ia. Ko ʻene ua pē mei he taloni e ʻulu. ʻE ʻalu hifo ai ki he nōpele, ʻe manga ua. ʻE ʻalu hifo ai ki he kakai, ʻe faʻahi ua. ʻE faʻahi ua meʻa kotoa pē. Fakamāʻopoʻopo ʻo e polokalama e ʻaho ni. Ko e ngata pē. Ko hono meʻa huhu ʻoku ua. Naʻe kamata e taha ʻe ʻIvi, pea tō ia ʻĀtama. Ka ua foki atu. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻE Misi Pane, ko e tuʻu ko eni he taimi ni, ʻi heʻene mahino ko ia ʻa e fakamatala ko ē ʻoku fai, ʻoku ou loto pē ke ʻoatu kiate koe ke ke hanga muʻa ʻo ʻomai haʻo vakai fakalūkufua ko e hā fua haʻo vakai ko ia ki he kau fakafofonga ʻe toko 26, naʻa nau fai ko ia ʻa e fili ko eni, ʻe lava ke ke talanoa mai ai kapau ʻoku ke vakai ko e hā ʻa e tuʻunga ʻi hoʻo vakai ko ia ki he fili ko ē ʻe toko 26 ko eni ʻi he ngaahi lau ʻaho ko eni naʻa nau fai ai e ngaahi fetalanoaʻaki ko eni. Naʻa ke ʻamanaki ʻe taki ʻa e mālohi e tafaʻaki ʻa e nōpele, pe naʻa ke ʻamanaki pē ʻe mālohi pē e tafaʻaki ko ia ʻa Toketā Eke. Sai, mālō ʻaupito Solo. Naʻa ku nofo pē au ia Solo, naʻe ʻikai ke u sio au ia ki ha toe tafaʻaki. Naʻa ku nofo pē he tō folofola e tuʻi. He ko e meʻa pē eni ko ē naʻe fakahinohino ko ē kiate au e vīsone laka fakaʻatuʻi. ʻA e feinga atu e tuʻi ki he kau muimui ke nau angimui mai ki ai, kae ʻikai pē ke tokanga mai ha taha ia. Helu pē helu, takitaha fai pē ʻene meʻa ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu ki ai. Pe ko hai pē ia ʻe ʻalu hake ki he puleʻanga, ko e fakatuʻutāmaki lahi taha pē ia ko e kau nōpele. Ko e kau nōpele, ko nautolu pē naʻa nau hanga ʻo foomu e ʻū meʻa kātoa ko eni ʻo hoko ai e fuʻu movete ko eni. ʻOku ʻikai ko e foʻi puleʻanga eni ia Solo, ko e foʻi movete. Pea ko e movete ko eni, ʻe movete ai pē fonua, movete meʻa kotoa pē ia. He ko e meʻa, ko e toki heʻaki eni ʻa e fafangu ʻo Saione, ʻa e fakahinohino, fakavīsone naʻe tala. Feinga atu e tuʻi, ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou nofo ai pē he tō folofola e tuʻi. Pea kiate au, ko e foʻi laumālie ko ē naʻe mahino kiate au, ko e fili palēmia pē foʻi tō folofola e tuʻi. Pea ko ʻene movete ko eni, ʻoku tau sio leva ki he hake mai ko eni e fuʻu palopalema lahi ko eni. Ko ʻene toe moʻui eni halanga drugs he fonua. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he fonua. He ko ʻetau ʻamanaki ki he ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fokotuʻutuʻu he puleʻanga foʻou. ʻE tāpuni kātoa ia he puleʻanga ko eni. Ka tau foki ki he foʻi hala motuʻa. Kau fuafoki atu Solo, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku tau foki mai kiate koe ke tau hoko atu ʻi he tafaʻaki ko eni, teʻeki ke mahino foki. Ko e tuʻu ko ē e ngaahi fili ʻe Faifekau naʻe mavae ua kotoa. ʻA ia ko e fika ko ē naʻe, ʻo e kau nōpele ko e toko hiva, naʻe fili ʻa e toko tolu ia ʻa Toketā ʻAisake Eke, pea fili e toko ono ia Fakafanua. Ko e fika ko ia ʻo e kau hū foʻou naʻe toko fitu, naʻe toe mavae ua mo kinautolu, naʻe fili ʻa e toko tolu ia ʻAisake Eke, pea fili e toko fā ia Fakafanua. Pea fika ko ia kinautolu naʻa nau toe foki mai pē naʻa nau Fale Alea, naʻa nau toko 10, naʻe toe mavae ua mo kinautolu. ʻE Faifekau, ʻoku ʻi ai ha faʻahinga tuʻunga ʻi te ke lava vakai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fuʻu movetevete pehē ai ʻetau toko 17 ko ē naʻe fili he kakai ke nau ʻalu ki Fale Alea. Ko e tuʻu ko ia ʻoku tau tokolahi maʻu pē foki kitautolu ia ʻi he toko hiva ko ē kau nōpele. Kau nōpele ʻoku nau toko hiva pē, tautolu e kakai ʻoku tau toko 17. Ka ko e ʻuhinga ko ʻene movetevete pē ʻa e toko 17, ʻe mālohi maʻu pē kau nōpele ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo tuʻu fakataha. ʻE Faifekau, ka te u ʻoatu kiate koe. Solo, tali nounou, tali mahino. ʻOku ʻulu ua Tonga. ʻOku ua e taki. Ka moveuveu e loto fale ʻo e Hau, ʻe moveuveu e fale kau nōpele. Ka moveuveu e fale kau nōpele, ʻe moveuveu e fale ʻo Haʻa Meʻavale. Ko e ʻuhinga ia Solo. ʻE lava fēfē ke tau tauhi ki ha ʻOtua ʻe taha, ʻosi ko ia ʻofa ki hē, ʻofa ki hē. Tohi Tapu eni ʻoku ou talanoa atu ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku feinga atu ai e Fafangu ʻo Saione, ko e tuʻi ʻoku taha pē pani, ko Tupou Ono, ko King Tupou Ono, ko e tuʻi ʻo Tonga. Ka ʻoku toe ʻi ai e leʻo ia ʻe taha ʻoku fie tuʻi. ʻOku ʻi ai e leʻo ia ʻe taha fie maʻu mafai. Pea kapau ʻe ʻikai fakaleleiʻi mei ai, Solo, ko e meʻa pē naʻe hoko. Sai, naʻa ku fanongo hoʻo kiʻi polokalama pea mo Palōfesa, pea mo Lafitani. Naʻe talanoa ai ʻa Lafitani ʻi hoʻo ngaahi fehuʻi, fekauʻaki pe ko e hā ʻene sio ki he tafaʻaki ko eni ko ē ʻo e tēpile ʻa e kakai. Hangē kiate au naʻe pehē ʻe Lafitani, ʻoku totonu ke tau, ko e meʻa kotoa pē ʻe fika e meʻa kotoa pē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau, ʻoku lahi e toko, ko fē ʻoku tokolahi, ko e toko hiva pe ko e toko 17 Solo. ʻOku tokolahi e toko 17, ka koeʻuhi, ko e loto ke, ko hono fakatuʻutāmaki ia. He ʻoku māʻolunga e fika, 17. Ka ko e loto ʻoku hū mo ia ia, ko e loto ia ʻe 17. Kehekehe nautolu ia. Ko e fiemaʻu ʻa e laumālie ʻo e temokalati. Toko 17, fakamāʻopoʻopo honau loto ki he foʻi fika pē taha. ʻIkai ko ia Solo. Nani. Ko ʻene fakaʻotua ia. Sino kehekehe fitu, ʻatamai kehekehe fitu, laumālie pē taha. Ko e ʻuhinga naʻe hifo ai e Penitekosi. Pea hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoku fāmili. He faiako. He naʻa ku lava fakamāʻopoʻopo e toko tolu tolu, ke foʻi laumālie pē ʻe taha, haʻulu leva e ʻofa. Pea ko ʻeku lea ko eni ko ʻeku lea, ko e toko faiako au, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea naʻa ku faiako hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, he ʻaho ʻe tolu tolu, ʻo ne hanga fakaʻinasi ʻaki e fāmili. Pea ʻoku fiefia e fāmili he ʻaho ni. ʻO nau fokotuʻu siasi. Solo, ko ʻeku tali ia. Movete tēpile ke houʻeiki, movete tēpile ko ē, movete mo e tēpile kakai mo e kau fakafofonga. ʻOku ua, ko e palopalema, ʻoku ua e taki. Fiemaʻu ia ke toʻo e taki ʻe taha kae taha pē, pea ko ʻene melino ia toki taha, pea ko ʻetau toki fononga ia ʻi he moʻoni ʻo e Tohi Tapu. Ka fakafoki atu Solo. Faifekau, mālō ʻaupito ʻa e fakatalanoa ki he tuʻunga ko ia. ʻOku toe mate mai ʻa e camera ko ia ʻa Misi Pane, ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ʻi ai ha palopalema ko ē ke ʻoku toe mate mai ʻa e kemera ko ē ʻa Misi Pane. Ka ta hoko atu pē ko e ngaahi ko ʻene hū mai pē ʻoku sai ʻene telefoni pea toki fakahū mai pē ke hoko atu ʻetau talanoa. Ko ʻene tuʻu ko eni he taimi ni ʻe Faifekau, ʻoku mahino kiate au e fakatalanoa ʻoku ke fai, hangē ko e talanoa ki he taki, ʻoku ke talanoa ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e fili, ko e ngaahi fakahā naʻe fakahā kiate koe. Pea mei he hoko atu foki ko eni ʻoku tatali. Naʻe fai foki e fili palēmia pea kiʻi taimi ai, kae ʻave ki heʻene ʻAfio ke ʻafio ki ai, ko e ola ē, ʻa ia ʻoku nau pehē ko ia ke ne ʻuluaki ʻafio ki he ola, pea ʻatu ko ia ko e ola ko ē naʻe ʻomai ʻo ui naʻe ʻafio ki ai e tuʻi, ko Nōpele Fakafanua, pea toki lava leva fakahā leva he Fale Alea ko e Nōpele eni, ʻoku ne maʻu ko ia e fili ko ē ki he palēmia. Ko ʻene tuʻu he taimi ni Faifekau ʻi hoʻo vakai mei he tafaʻaki ko ia e folofola, kuo pau foki ke fili ʻa e kapineti ʻa Nōpele, pea kuo pau ke nau fononga atu he taʻu ʻe fā ko eni ka hoko mai, pea toki fai leva e fili foʻou. ʻA ia, hangē ko e meʻa ʻoku faʻa uki ki he kau fakafofonga e kakai, kapau he ʻikai ke mou tuʻu fakataha, ko e meʻa pē ʻe hoko ʻe te tau feʻao mo ia ʻi he ngaahi taimi ko eni ka hoko mai. ʻE Faifekau, ʻoku fēfē hoʻo vakai ki heʻetau fononga ki he kahaʻu, he taʻu ʻe fā ko eni, pea mo haʻo vakai ki ha kapineti, ʻoku ʻi ai haʻo ʻamanaki lelei ki ai, pe ʻoku ke mei hoʻo vakai ko ē mei he tafaʻaki e folofola. ʻIa, Solo, ʻoku ʻikai ke u ʻi ai haʻaku ʻamanaki lelei ʻaku ki heʻetau hoko atu he foʻi taʻu ʻe fā ko eni. ʻA e ʻuhinga ko eni, Solo. Manatuʻi ko e 2010. Naʻe hanga ai ʻe Tupou Nima, ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻo foaki ʻa e ʻinasi maʻa hono kakai he fonua. Ke nau fakaʻatā kinautolu ke nau kanititeiti hū fakafofonga ki Fale Alea. He ko e Fale Alea talu mei he 1875 ko e fale pē ia ʻa e houʻeiki. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻa ia ʻe ʻalu hū ki he fale ko ia. Sai. 2010 naʻa ne toʻo ai ʻa e lakanga palēmia ʻo foaki maʻa e kakai. Ke nau nofo nautolu ʻi he tuʻunga pule malu, tuʻunga taki hono fakalele ngāue ʻo e fonua. Pea tau longoaʻa mei he 2010, haʻu ai taʻu eni ʻe 15 ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau aʻu mai ko ē ki he ʻaho ni, ʻe ala mai houʻeiki toʻo ʻosi. Tau ʻikai ko e toʻo loto ki ai, ka ko e toʻo fakamālohiʻi. Solo, kau toe ʻai atu pē lea ko ia ke toe repeat atu ke mahino. Ko hono faʻao e lakanga palēmia mei he kakai e fonua. ʻO toe fakafoki pē ki he kau nōpele mo e kau houʻeiki. Solo, ʻoku ke ʻamanaki ai ʻe fai ha melino? Ko e lea e Tohi Tapu, ko e ʻauha, ko e fakaʻauha, ko e tāmate, ko e maumau. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi meʻa maʻanga ʻofa ʻe taha. ʻI he vā ko ē nau malangaʻi e fā kavei koula. ʻA e tauhi meʻa e fakaʻapaʻapa ʻosi ko ia, ko e foʻi faʻao ko eni. ʻOku ke pehē ko e tauhi vā ia, ko e fakamāʻopoʻopo, ʻoku ke pehē ko e fakaʻapaʻapa ia, ʻoku ke pehē ko e tokaʻi ia, ko e muimui ia he lao, ke faʻao fakamālohiʻi e meʻa naʻe ʻosi foaki ʻe Tupou Nima. Sai, ta foki ki he hisitōlia Tupou Nima. Solo, ko e tuʻi kotoa pē ʻoku heka ki he taloni pea pani ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kaveinga ʻene pani. Naʻa ne pani ʻa Tupou ʻUluaki, ke ne faʻu e konisitūtone, faʻu mo e lao, pea ʻosi pea ne pani ʻa Tupou ʻUluaki ke ne foaki e tauʻatāina. ʻO ne fai foki e kovinānite fuakava, foaki e fonua ki ʻolunga. Hokohoko mai he haʻa tuʻi mo honau ngaahi talēniti. Naʻe foaki pē ia he ʻOtua. ʻO aʻu mai kia Kuini Sālote. Kuini Sālote naʻe foaki pani he ʻOtua e tuʻi ko eni, ko e tuʻi ʻo e fakatauʻatāina e lotu, ko e tuʻi ke ne toe langa hake lotu, langa hake mo e ʻulungaanga fakafonua. Pea ʻe haʻu e haʻa tuʻi kotoa pē ʻikai ke nau aʻu nautolu kia Kuini Sālote, he meʻa ko e faʻu hiva. Mo e ngaahi meʻa fekauʻaki mo e ngaahi meʻa fakalaumālie. Tupou Fā, ako. Naʻe pani ki he tuʻunga, naʻe toki mofisi e maama e ako ʻi he kuonga naʻe pani ai ʻa Tupou Fā. Ko Tupou Nima, ko e temokalati. Fanongo mai Solo. Ko hono toʻo ko eni he kau nōpele, pea mei he kakai naʻe foaki ʻe Tupou Nima. Ko ʻene taʻeʻaonga ia Tupou Nima. Pea ʻoku totonu ke toʻo ʻa Tupou Nima ia mei he hisitōlia taloni. Toʻo ia, fakapekia ia. He kuo nau toe faʻao ʻe nautolu ia ʻa e foʻi vīsone, mo e maama, mo e ako, mo e aʻusia ʻa Tupou Nima. Mahalo pē mahino kia koe Solo ʻeku ʻuhinga. Ko ʻenau faʻao ko eni, toe fakafoki pē he kau nōpele ki he kau nōpele. Ka ko fē ia ʻinasi ʻo e kakai? ʻA ē ʻoku totonu tukuhau. Ko fē ia feveitokaiʻaki? Ko fē fefakaʻapaʻapaʻaki? Tau ʻalu tautolu he foʻi tuʻunga fili ko eni fakatikitako. Ko hono fakalea totonu ia. Tau fakamālohi e mafai. Ka fakafoki atu Solo. ʻE Misi Pane mo Faifekau, ko e ʻuhinga ko e konga ko eni ʻoku ou loto ke hanga fehuʻi atu ai, ʻa e konga ko eni. ʻA ia foki ko e konga ko eni ʻoku ʻomai, mahino kiate au ʻa e liliu ko eni naʻa tau fakahoko. ʻA ia naʻe fakahoko ʻa e liliu ko eni ke lava ʻo kau atu mo e kakai ʻi hono fili ko ia hotau kau taki ke hoko ko e palēmia. Kakai hotau kau fakafofonga ko eni ʻe toko 17. Ka ʻi he fakalea foki ʻetau konisitūtone, ʻoku ne fakaʻatā mai ke fili e palēmia, fili e kakai, e kau fakafofonga ʻe toko 17, pea fili ʻa e palēmia, mei he toko 26 ko ia ʻo e Fale Alea, ʻa ia ʻoku tohi he konisitūtone. ʻA ia ʻoku ne tuʻu ko ia ʻoku teʻeki hanga ʻe he kau fakafofonga ʻe 17 ʻo liliu e konga ko eni Fale Alea. Kapau ko e fiemaʻu ia ʻa e kakai te totonu ke nau hanga liliu ʻa e konga ko eni ke tau pehē ke fili pē palēmia mei he toko 17. ʻOku ʻosi fai liliu ia he liliu ʻe 2010, naʻe ʻoku ʻasi ia pehē, ko e sea Fale Alea mo e tokoni kuo pau ke fili pē mei he nōpele. ʻA ia naʻa nau fai nautolu e liliu ko ia ʻi he taimi ko ia. Ka ko ʻene aʻu ko ē ki he fili ko ē palēmia, pea talamai leva he konisitūtone ia, ke fili mei he toko 26, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau fakangatangata ʻe nautolu ia ke fili pē mei he kakai. Ka ʻoku ou tui ko e anga ia ʻa e vakai ko ē ʻa e kakai ki ai, kuo ʻosi tuku mai e mafai ki he kakai ke nau hoko ko e palēmia. Ka ʻoku ou ʻoatu fēfē hoʻomo vakai ki he tafaʻaki ko ia, ʻoku totonu ke hoko atu ha ngāue ki ai, ke fakangatangata pē foʻi ʻa e palēmia, ke fili pē mei he toko 17, pe ʻoku feʻunga pē ʻa e meʻa ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻoku totonu ke fili pē ia mei he kakai, ke ʻoua ʻe fili mei he nōpele. ʻIo, Solo, ko e meʻa fakamamahi foki, ko e meʻa kotoa pē ne ʻosi heʻaki mei he polokalama ni, naʻa ku loto lahi ke u lea atu ʻaki ʻa e mahuʻinga ko ē ke liliu e konisitūtone. Pea naʻe ʻosi ʻi ai pē mo e kau monike, ʻosi ʻi ai pē mo e kau faifekau tokolahi, pea ʻosi ʻi ai pē mo e kau taki puleʻanga tokolahi Tonga, ne nau loto ke liliu e konisitūtone. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku toe kiʻi mahino ange, naʻe ʻosi e faʻu e konisitūtone naʻe ʻi ai e fuʻu moveuveu lahi ai he fonua. ʻO aʻu foki e lingi toto ia ʻi mui he kuo ʻosi faʻu e konisitūtone. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku pehē ai he ta polokalama ʻe taha kimuʻa, pe ko e taʻu ni, pe ko e taʻu kuo ʻosi, ʻoku mahuʻinga ke liliu e konisitūtone ia. He ko e hū mai ko ē ʻa Tupou Nima, manatuʻi ko Tupou Nima naʻe ʻave ia ʻo ako ʻi ʻIulope. Pea ko ia ia e maama, fofongaʻi maama naʻe haʻu pea mo e temokalati. Pea ko ia ia naʻa ne fai e foʻi tuʻutuʻuni ko ia, he tau ʻosi mahinoʻi pē Solo. Ko e Fale Alea, ko e kiʻi fale ia ʻoku fai ai e faʻu lao, ko e fale ia ʻoku pule ai e kau nōpele mo e kau houʻeiki, pule ai e kakai. ʻI he liliu mai ko eni. Ka ʻoku ʻikai foki ke tau ʻilo pe kuo nau ʻosi liliu, ke fakahū atu e kakai pe ʻikai. Hangē ko e sea e kau nōpele he Fale Alea. Mahino pē ia, ko e fatongia pē ia, kuo ʻosi tukupau pē ia kia kinautolu. Pea kapau ʻoku teʻeki ai ke nau fai e liliu. Pea nau sio leva ki he fuʻu moveuveu ko ē ʻe toe lahi tātāpolo ange. Koeʻuhi ko e hā, ko e tuai ʻenau faʻu e lao. Ke ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻuhinga, pea fakamāʻopoʻopo e moʻoni, mo e totonu, mo e ʻofa, ki ha laumālie ʻe nonofo melino ai e fonua. He ʻikai tuku e tau ia Solo. ʻO kapau, naʻe ʻikai teʻeki ai ke nau fai ʻe nautolu ha ngāue ki he meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai e tō folofola e Tuʻi Tupou Nima. Ka ʻoku ou fakamanatu atu ki he fonua. Ko hoʻomou fakafoki ko eni ki he kau nōpele. Kapau ko e konisitūtone ia ko e fuʻu tohi pē ʻoku faʻu he lao. ʻOku anga fēfē hoʻomou konisēnisi. ʻA e ʻOtua ʻoku pule ʻia koe. ʻOku anga fēfē. Ke ke faluku. Ko e meʻa ē ʻaʻaku, ko e meʻa ē ʻaʻaku, ko e meʻa ē ʻaʻaku, ko e meʻa ē ʻaʻaku. Fēfē ka fānau masiva, fēfē kakai masiva. Mo ʻenau tukuhau. ʻOku nau foaki ʻenau tukuhau, ke langa ʻaki e puleʻanga ʻa e kau nōpele, mo e houʻeiki. ʻIkai ke u lava ke u lea au ki he tuʻi. He kuo ʻosi maama pē tuʻi ia ʻo fakatatau ki hono pani. Ka ʻoku ou lau ʻaku eni ia ki he tuʻunga taʻemahino. ʻOku fetolongangoʻi ai e angahala. Mo fanafanau ai e angahala ʻi he Fale Alea. ʻA ia naʻa ku vīsone ki ai ki he CMU. Ki he ʻuanga. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e kau ngata, ko e ngaahi fuʻu ngata. Ko ʻenau ʻelelo mangaua. Ko e ngata, ko e ngata, naʻe ʻilo pē ngata hono vaivaiʻanga ke hū he fefine. He kapau naʻe feinga atu ia kia ʻAtamu faingataʻa ia. Pea takai hake ngata ʻo hū mai he fefine. Ko e fuʻu fakaʻauha lahi ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Misi Vane, ʻoku ou loto ke u afe atu kiate koe. ʻOku ou tui pē ʻoku ke talitali ke ʻomai haʻo tokoni ki he tafaʻaki ko eni ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai e fakamalanga ko ia ʻa e ongo kanititeiti he taimi ko ia, kanititeiti palēmia. Naʻe fuʻu mālie ʻaupito ʻa e fakamalanga, tatau pē fakamalanga ʻa e Sākeke, naʻa ne talanoa ki he lahi ko ia ngaahi ngāue kuo lava hono puleʻanga, pea mo e ngaahi palani kuo nau hokohoko atu ki ai, pea aʻu pē ʻene talanoa ki he ngaahi tuʻunga fakafiemālie, naʻe mahino pē ki he kakai e fonua, ʻa e mokoi ʻa ʻEne ʻAfio he fengāueʻaki naʻe fai mo ia ʻi he māhina 11 ko eni. Ka ko e malanga ko ē ʻa e nōpele, naʻe meimei malanga e nōpele mahuʻinga ko ia ʻo e ngāue fakataha, ko e pule lelei, naʻa ne fakaʻuhingaʻi ko e fā kaveinga koula, ko e pule lelei, ko e pule lelei ia. ʻA e tau ʻulungaanga fakatonga ko e fā kaveinga koula, naʻa ne malanga foki e mahuʻinga ke liʻaki ʻe he kau fakafofonga e ʻā vahevahe ko ē ʻoku nau langa, ka nau haʻu ke fai ha tuʻu fakataha ʻo langa e fonua. Pea ʻikai ke ngata ai naʻa ne ʻomai e himi, Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ʻi he lotu ʻo maluʻi ʻa Tupou, pea ne pehē leva, ko e hā e ʻuhinga ʻeku kanititeiti, pea ne talamai leva, ko e ʻuhinga ko e Tonga au. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ʻeku nōpele, ka ko e ʻuhinga ko e Tonga au. Pea, ʻi heʻene fakamatala naʻa ne pehē ʻoku ou tuku ʻa e ngaahi langilangi kotoa ki tafaʻaki, ka u fie haʻu ʻo ngāue, ke tokoni ki he kakai e fonua. Ko e ngaahi malanga mālie eni naʻe fakahoko he ʻaho, ka ʻoku ou ʻoatu fēfē, Misi Vane, hoʻo vakai ki ai, kau toki foki mai ki he faifekau. Mālō Solo. ʻOku moʻoni ʻaupito, moʻoni ʻaupito pē e fakamalanga ia ko ē naʻa tau fanongo kotoa pē ki he malanga. Naʻe fakatatau pē ia ki he tuʻunga ʻo e ʻEiki, pea mo hono ʻulungaanga, pea mo e ngaahi meʻa ko ia, pea ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito pē ʻa e fakamalanga ia ʻa e Ka ʻoku tau sio ki he matavaivai ko ē, he ʻoku faingofua pē ke nau lea mai ʻaki e ngaahi meʻa ko ē ʻoku nau talanoa ai Solo. Faingofua pē ia. Pea ʻoku lava pē tokotaha ko ē fakamatalaʻi mai foʻi meʻa tatau pē. Ko hono ngāueʻi ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku tau tokanga tautolu ko ē ki ai. Ko hono moʻoni, moʻoni pē ʻona ʻi, ko e hangē ko e foʻi kupu e konisitūtone naʻa ke ʻuhinga ki ai. ʻA e mahuʻinga ko ē ke nau hanga ʻo liliu. Kiate au, ko e sea ʻo e Fale Alea ke nofo taha pē kau nōpele. Ko e palēmia ia, mo e kau minisitā ko hono fakalele fonua. Ko e foʻi meʻa totonu pē ia e kakai e fonua. He ko nautolu, ko e tau toki lue ia he tuʻunga, ʻa ē pē ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai, ʻa e tau konisitūtone ko e tuʻi, houʻeiki kakai. Ko e kakai, ko e foʻi sino ngāue ia. Pea ʻoku ʻikai ke u tui au ke toe haʻu e ha nōpele ʻo interfere he ngāue ko ia kae tukuange ia ki he kakai. Ka nau nofo taha pē nautolu ki he foʻi sea, ke fakamāʻopoʻopo pē ʻa e kau ngāue, ki he meʻa ʻoku totonu mo e meʻa ko ē. Ko e anga ia ʻeku sio Solo, kau fakafoki atu, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito e Misi Pane, Faifekau, ʻoku ou kiʻi foki atu kiate koe, ke ʻomai ha tānaki pea tau toki fakamāʻopoʻopo ai, ka toki ʻoatu e toenga taimi kiate koe. ʻIo, Solo mālō ʻaupito koeʻuhi ko e hangē pē ko e meʻa ʻoku ke lave ki ai, pea ʻoku ou fakakaukau tatau pē mo e meʻa naʻe talanoa mai ai ʻa Misi Pane. ʻA e mahuʻinga ko ē ke fakangāueʻi e kakai, tukuange ngāue ke fai ʻe he kakai. Pea ʻoku lahi pē hono ngaahi fakaʻuhinga ʻona ʻi tuʻa, pea mo e Tohi Tapu ʻoku totonu. Ko hono ʻuhinga ke nau ngāueʻi ʻe nautolu kae nofo taha pē fakalāngilangi, pea mo e ngaahi meʻa ko ia, ki he tafaʻaki ʻo e ngaahi mafai ki ʻolunga. Ka ko e anga ko ē ʻeku sio ko eni ko ē ki he, pea mei he fili palēmia ʻi he fakamāʻopoʻopo e fili palēmia ko eni, ko hono toe faʻao. Ko e ngāueʻaki pē ʻa e foʻi lea ko ia, he ko e laumālie mālohi ia ʻo fakatatau ki he fuʻu tuʻoni matangi, naʻe ake ʻo ne hanga he fuʻu tuʻoni matangi ko eni pe ko e fuʻu sūnami ko eni ʻo ne veteki e puleʻanga lolotonga. ʻA e kiʻi puleʻanga he māhina ʻe hiva. Pea ne toe hanga fokotuʻutuʻu e fuʻu foʻi kapineti foʻou. Pea ko e fokotuʻutuʻu e kapineti foʻou ko ia neongo teʻeki ai ke ala ki ai e palēmia ko eni. Ka kuo ʻosi mahino pē, ko e kiʻi toko tolu pe ko e toko fiha, pe toko ua ʻe ʻoatu ʻo fakakakato ʻaki. Mahalo ko ha fakaʻalinga lelei pē. Ka ko e uho e foʻi puleʻanga ia ko eni ko e liukava. Ko e fakafepaki ki he tuʻi. Ko e talatau ki he tuʻi. Pea ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni. Naʻe ʻave ʻosi e fili pea ʻave ki heʻene ʻAfio. ʻE Solo, ko e hā hoʻo fakakaukau ʻaki ho ʻatamai lelei ke ʻoatu pea fakafoki mai ʻe he tuʻi ʻa e ʻoku ʻikai ke ne finangalo ki ai koeʻuhi ko ha nōpele. Fakakaukau ange ho ʻatamai lelei, hangē ko e lea ʻoku faʻa heʻaki he Piveni. ʻOku ke fakakaukau ko e hā hono ʻuhinga. ʻOku ne ongoʻi ʻa e taʻemaluʻia ʻa e kau nōpele, ke nau momono atu pē ʻa e kiʻi, ko e kiʻi ʻinasi ia kuo tukuange mai masiva. Pea ko e foʻi fili palēmia ko eni naʻe toki ʻosi, ko hono fakamāʻopoʻopo, ko hono faʻao fakafoki ʻa e mafai ʻo e palēmia, toe fakafoki pē ia ki he kau nōpele. Pea ʻoku ʻomi pē hono fekau totonu ʻona ʻi he mahuʻinga e Tohi Tapu. Netane, ʻalu ʻo folofola ki he tuʻi. Pea ko e ʻalu ʻa Netane ʻo lea ki he tuʻi ʻi he vaivai mo e angahala naʻe hoko ʻi he fonua. Pea tō ai e fakatomala, pea toe ala mai ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa ʻIsileli. Tonga, ko e masiva taha ko e kakai. Pea ko e tuʻi pē eni ʻe taha Solo, naʻe ʻalu fakapesinolo e tuʻi ki ha kiʻi taʻahine naʻe tokoto ʻi falemahaki, ʻo ʻave ʻene meʻaʻofa ki ai. Ko e ʻofa ia, ko e foʻi hisitōlia ia ʻo e Tama Tuʻi hono nima. Ko ʻene fakakau hono kakai e fonua ki he puleʻanga. Toe faʻao ia he kau nōpele, ko eni. Pea meʻapango koeʻuhi ko e pekia ʻa e Tama Tuʻi ko hono nima. Pea longolongoaʻa mai ai pē, ka ko e loto pē ia kau nōpele, ko e loto pē ia ʻo e kau houʻeiki, ʻa e ʻoku tau ui ko e ʻaofivala ʻo e tuʻi ke fakapalanisi e meʻa kotoa pē, ke potu tatau e tēpile ʻo e kakai, nōpele houʻeiki pea mo e tuʻi. Kuo nau ala mai ʻo faʻao kātoa pē. Solo, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai e kakai ia he taimi ni. ʻIkai toe ʻi ai hanau mafai ʻo nautolu. ʻE puleʻi pē he kau nōpele ia, tō e nōpele, ʻalu atu e nōpele, tō e nōpele, ʻalu atu e nōpele. He kuo ʻosi mavahe nautolu mei he fuʻu foʻi ui ko ē ʻo Tupounima. Ko e hā e ui ʻo Tupounima? Ko e tuʻi eni, hono nima. Ko ia naʻa ne hanga ʻo liliu hono fonua ke puleʻanga fakatuʻi, fakatemokalati, puleʻanga fakatuʻi, fakakonisitūtone, pea tō atu mo e fakatemokalati ʻo fakakakato ʻaki. Pea ne ʻoange leva ki he kakai e mafai ngāue ki he fonua. Ko e anga pē ia e sio pea mei he polokalama ni Solo. Tō Faifekau, ka ʻoku ou kole ke ʻoange mo e faingamālie fakaʻosi ko eni ke kiʻi fakamāʻopoʻopo mai ʻa Misi Pane. Ka hili ia Faifekau te ma foki mai kiate koe ke toki fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama he efiafi ni. Sai, ko e Solo ka mau Faifekau ʻetau aʻusia e polokalama fakaʻosi ko ē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole kitautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke tau tuitaha. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ko ē ʻoku fakatalanoa ki ai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau talanoa ai, ko e talanoa pē ʻi he ngaahi fakahinohino mo e ngaahi vīsone naʻe ʻomi hangatonu pē, pea ko ia pē ʻoku mau lea ai. Kau fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha tō kehekehe, tau tui, mo e tau ngāue, kau kole fakamolemole kia kimoutolu. Kau foki atu Solo, mālō ʻaupito Solo. Mālō ʻaupito Misi Pane, Faifekau, ma tuku atu kiate koe e toenga e taimi. Solo, mālō ʻaupito koeʻuhi kau fokotuʻu atu pē ki he kaveinga ko eni ke fakafofongaʻi ʻaki ʻa ʻetau konga hono ua e tēpile fakalaumālie pea mei he polokalama tāpuni ʻo e 2025. Pea ko ʻetau kaveinga tāpuni ki he taʻu ko eni, ko hono kaveinga ʻoku pehē hono fakalea, ko e kole ʻe he kakai naʻa nau haʻu ke hiki atu ʻa Sīsū mei honau feituʻu. Fakatokangaʻi ange kaveinga. Ko ʻene mahino pē kaveinga, ko ʻene mahino ia e veesi malanga, ʻa e veesi. Kole ʻe he kakai naʻa nau muimui ʻia Sīsū, Sīsū, ke ke mavahe atu muʻa mei he feituʻu ni. Ke ke hiki atu mei he feituʻu ni. Toʻo ia mei he lēsoni kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono fai ʻe Mātiu, pea ko e vahe 8, veesi 34, ʻoku ʻi ai ʻa e veesi, ʻoku hiki tohi ʻi he Tohi Tapu, ʻa e folofola ko eni ʻo pehē. Pea vakai naʻe ʻaukau mai ha toko ʻa e kolo ki tuʻa ke fakafetaulaki kia Sīsū. Pea ʻi heʻenau ʻilo ia naʻa nau kole ke ne hiki mei he feituʻu. Ko e feituʻu ko eni naʻe kole e kakai ke hiki mei ai, ko e feituʻu ʻoku ui ko Kenesaleti pe ko Keletasa. Ko e feituʻu ko eni naʻe nofo ai ha ongo fuʻu, ha ongo ʻāvea, ko ha ongo tangata. Naʻa na ʻāvea, puke he mahaki fakatēvolo. Pea ko hona nofoʻanga, naʻa na nofo pē he tuʻa faʻitoka. Naʻa na nofo pē he tuʻa faʻitoka. Ka ko e faʻitoka, ko e tānakiʻanga ia ʻo e kakai mate. Pea ko e nofoʻanga leva e ongo tangata ko eni, ongo tangata ʻāvea ko eni, ko e nofo pē ʻi he tuʻa fonualoto. ʻE Solo, naʻe ʻikai ke toe fuʻu manakoa e vaʻa ʻi hala ko eni ke fai ha fou ai. Hono fakaeveeve ʻe he ongo ʻāvea ko eni hono fakaʻauha tāmateʻi e kakai, mo ʻikai ngata ai nau hanga ʻo, ko ʻenau hanga fakamamahiʻi. ʻO nau aʻu foki ʻo nau puke ʻi he ngaahi mahaki ʻo e kakai naʻe fefonongaʻaki. Pea ʻikai ngata ai, naʻe fuʻu taʻefakaʻuhia ʻaupito e feituʻu ni ia. Naʻe ʻikai ke manakoa ke nau fou ai. Tālunga mo Sīsū. Ke haʻu ʻa Sīsū ʻo fou atu he vahaʻa ʻoku tautu mai e ongo ʻāvea ko eni. Ko e ongo ʻāvea ko eni he lea fokoutua. Ko e puke he ʻāvea. Ko e mole ʻa e loto, mole fakakaukau, mole ongo. ʻOsi kāpui ia he tēvolo. Meʻa kotoa pē ʻoku na fai ʻosi fekauʻi pē ia he tēvolo. Pea ko e ongo tēvolo ko eni, ʻa ē ko e ongo ʻāvea, naʻe kofu ʻaki kinaua ʻa e kofu fakatēvolo. Pea naʻa na fakatēvolo he meʻa kotoa pē ʻa e ongo tangata ko eni. Fou atu ʻa Sīsū. ʻAlu atu ʻa Sīsū, kamata ke na ʻoho mai. Pea pehē atu ʻe Sīsū, ʻalu atu pē ʻa Sīsū mo ʻene fai fakamoʻui, pea ne nonga ai pē. ʻAi e koa hona ngutu, ʻai ʻena hangē ko ē ʻoku na vilo takai, ko ʻena moluhi pē ko ia, tautu fakalelei, kūnima, pehē atu ʻa Sīsū. Toʻo mai ʻa e fakatēvolo. Pea ne hanga tolongi e fakatēvolo ko ia. ʻA e fuʻu laumālie ʻuli ko eni, mei he ongo ʻāvea ko eni. Pea ne hanga tolongi. ʻO ʻalu e fuʻu laumālie ʻuli ko eni, mei he toʻukupu ʻo Sīsū ʻo hū e fanga puaka. ʻOku kehekehe e fanga puaka, nau lele palutu ʻi tahi, melemo mate. Lele leva e kau tauhi manu, kau tauhi e fanga puaka. Nau lele ki kolo, fanongonongo ʻi kolo, loto kolo. Ke nau ō ʻo meʻa ange pe ko e hā e siana ko eni kuo ne toki lava fakamoʻui e ongo fuʻu tui fakatēvolo ko eni. Solo, ko e talanoa ia ʻo e lēsoni e ʻaho ni. ʻAho ni pē, kaveinga pē ia ʻo e ʻaho ni. Kole e kakai ke nau haʻu kia Sīsū, ke hiki atu mei he feituʻu ko eni. Ko e anga ʻetau moʻui, kāinga Tonga. Ko e anga ʻetau longoaʻa ʻoku fai Tonga. ʻOku tau longoaʻa ka ʻoku ʻi ai e ongo fuʻu mahaki. Hūfanga he fakatapu pe ko e fokoutua, ko e ʻāvea, pea ʻoku, ko hono fakatuʻutāmaki he ʻoku kakato ʻa e ngāue ʻa e tēvolo ko ʻene fuʻu ivi laumālie ʻuli ko eni, ʻaki honau kofu, ʻaki honau ʻatamai, honau ivi, honau loto, honau laumālie. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku nau lea ai fakatēvolo, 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 fakatēvolo. Ko Sīsū pē taha ʻa e fili e tēvolo. Ko e fakatēvolo ʻoku fano he Fale Alea, ko Sīsū pē taha. ʻOku ou fakafetaʻi kia kanititeiti naʻa ne toʻo e Tohi Tapu ʻo hū mai ki Fale Alea, ʻo folahi he tēpile ʻo e Fale Alea, ka ne lau e potu folofola ke fanongo ki ai ʻa e kau kapineti Fale Alea ʻa e puleʻanga ko Tonga, ko e puleʻanga ʻo Tupou. ʻOku ou fakafetaʻi lahi, he ko e fekau ia. Ko ʻene toʻo e Tohi Tapu ko e fekau. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau lea ai taʻetoeufi ʻi he Tohi Tapu. He ko e ʻOtua, ko ia pē ʻoku tau manavahē ki ai. He ko hono ivi pē ʻoku ne lava tatala e tēvolo. Pea ko e ongo fuʻu ʻāvea ko eni, fakaʻamu ke fakamaʻa ia mei Fale Alea. Kapau ʻe ʻikai ʻilo he kakai he taʻu ʻe fā ko eni ke fai mo fakaʻauha ʻa e ongo ʻāvea ko eni, ʻa eni ʻoku na nofo tuʻa faʻitoka ʻo lamalama pē ha meʻa ka na toki fetaulaki mo e ivi toe mālohi ange. Ka ko Sīsū Kalaisi. Ko Sīsū pē taha ʻoku ne lava ʻauha ni ʻa e mahaki. Lolotonga ʻeku lea ʻoku ou fakamanatu mai he Laumālie Solo naʻe ʻi ai ʻeta polokalama fakaʻosi, naʻe ʻi ai ʻeku lave atu ai kia mahaki, ʻikai ko ia ʻoku ke manatu ki ai. ʻE Solo. ʻE Solo. ʻE, Faifekau? ʻIo, ʻio. Naʻa ke manatu ki heʻeta polokalama ʻi he uike kuo ʻosi naʻa ku fakamanatu atu ai ʻeku lave ki he mahaki. ʻE, Faifekau, toki kātaki muʻa fakaongo mai. ʻEta polokalama fakaʻosi he uike kuo ʻosi, mahalo ko ʻene meimei ʻosi, naʻe hū mai e telefoni, ko e tā mai, ko e fefine, ko e tā mai ko e mahaki, ke u lele ange ki falemahaki Livapulu. Koeʻuhi ka fakakakato ai pē ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama, ngalo ʻiate au e foʻi meʻa naʻe ko ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe toloi fuoloa ai ʻeku ʻalu ki Tonga he naʻa ku nofo faitoʻo ʻa e fefine ko eni. Ko e fefine ko eni, ko e fefine ko hono mahaki ʻe sivi ʻa e kau toketā ʻi he falemahaki Liverpool Hospital. Ko e kanisā ʻa hono monga. Pea naʻa ku ʻalu ki ai ʻo fakaheka e faitoʻo, naʻe ʻalu pē ʻo talaange ki he fefine ko e faitoʻo ʻi he ʻaho pē tolu. Fakatatau pē ki he pekia mo e toetuʻu naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOsi pē ʻaho tolu, ko e ʻosi ia e mālohi ko ē ʻeku faitoʻo. Pea kapau te ke moʻui ai, fakafetaʻi. Pea kapau ʻe ʻikai ola, pea ko koe ia pea mo hoʻo tui. Ka ko ʻeku fakaʻamu ko e ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke, ʻi he kaveinga e ʻaho naʻa ku fakaheka ai hono faitoʻo, kaveinga fakaʻaho, moʻui he tui falala ki he ʻOtua. Pea u ʻalu leva mo e foʻi tui ko ia, mo e falala ko ia, fai ʻaki e faitoʻo. Fakaheka e faitoʻo he pō pē ko ia, efiafi ko ia, ʻa e efiafi Falaite. ʻA ia naʻa ku fakaheka e efiafi Falaite. Pea fakaheka pē faitoʻo, pea ʻosi pē ko ia, pea u ʻalu atu. Pea ʻikai ke u ʻalu au he, pea u talaange, faitoʻo e ʻaho tolu, Falaite, Tokonaki, Sāpate. ʻAho Falaite ʻoku ou moʻua au ki he kiʻi faiʻaho, birthday, pea u ʻalu ai au. Pea ʻoku ou toki foki mai ʻo u ʻalu atu. ʻEku ʻalu atu ko ia ʻi he ʻaho Tokonaki, talamai he fefine, sio atu ki he, ko ʻene toʻo e tiupi, pea ko eni ne u kiʻi kamata kiʻi, mahalo ko e fanga kiʻi meʻakai vaivai ʻaupito naʻe tā, ko e Weet-Bix, mātuʻaki vaivai ʻaupito hangē pē ia ʻoku fatu, ʻoku meʻa, ʻoku vai ʻaupito ʻo inuinu. Pea u talaange, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia, ko e meʻa ia. Foʻi ʻaho ko ē naʻa ku talaange te u ʻalu ange ai ʻo faitoʻo ko e Falaite, Tokonaki, Sāpate, Tokonaki Solo. Moʻua au he faiʻaho, ʻalu au he birthday ko ia. ʻIkai ke lava faitoʻo ia. Tā hake fefine ia ko hono tuongaʻane, talaange ki ai, pe ko fē ia ʻa Sālesi ke ʻalu ange ʻo fai faitoʻo, he ko eni kuo kamata ʻene kai. Toki ʻalu atu au he pongipongi Sāpate. ʻAlu atu au he pongipongi Sāpate ʻo lele ki falemahaki ʻo ʻalu ʻo faitoʻo. ʻAlu atu au tangutu mai, ʻosi toʻo e meʻa kotoa pea ʻikai ngata ai. Ka ko e mafatukituki e foʻi fekau Solo. Naʻa ku fakakaukauʻi pe te u ʻalu koā ʻo tala pe ʻikai. Maʻu ʻe au e fekau he pō Falaite pē. ʻOsi pē fakaheka faitoʻo ʻo haʻu, ʻomai e fekau ko eni. Tala ki he fefine ke ʻalu fakafoki e kelekele ko ena. ʻA ena ʻoku fika ua ki honau ʻapi fakafāmili. He ʻoku fuʻu lahi e faingataʻa. Ko e foʻi fekau pē ia. Tala ki he fefine ke ʻalu fakafoki e kelekele, he ko e ʻapi fika ua. He fuʻu lahi e faingataʻa ʻi hono fāmili. Pea u ʻalu atu leva ʻo fai e faitoʻo, ʻosi e faitoʻo, pea u lea ange, ʻoku ʻi ai e fekau ʻoku haʻu mo ia. Pea ko e fekau ko ia ko hoʻo moʻui, ʻe fakatefito ia mei he fekau ʻoku ou fakahā atu. Ko e kelekele ko ena ʻoku mou tangutu ai fika ua ko ena ki he ʻapi ko ena ʻoku mou nofo fakafāmili ai. Fiemaʻu fakafoki ia he ko e kakai, ko e ʻapi ia ʻo e kakai masiva. ʻOsi pē ko ē pea u tala e fekau. ʻI he moʻui pē fefine he pō Sāpate, kuo ʻalu atu. Mōnite, toe kole mai fefine ke toe fakalahi muʻa e foʻi ʻaho ʻe tolu ʻema faitoʻo. Pea ma toe leleʻi leva foʻi ʻaho ʻe tolu, foʻi ʻaho ia ʻe ono ʻema faitoʻo. Pea ko ʻeku ʻalu atu ko ē efiafi Tūsite, fai ʻenau fakataha pē ʻi falemahaki. Pea lea e fefine, koeʻuhi ko e kelekele ko ē naʻa tau puke, ʻosi aʻu mai faifekau ʻo tala mai ke fakafoki e kelekele ko ia. Solo kuo foki e fefine ki ʻapi. Ke ʻalu ʻo tala e fekau. Ko e faʻahinga laumālie ia ʻoku ou feinga ke aʻu ki ai e tangata. ʻOku ʻikai ko e siasi. ʻOku lea mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Ha fekau loto lahi ke ke ʻalu ʻo tala. Mate ai, mate ai. He ʻoku ʻikai mate ho sino ka ʻoku moʻui ho laumālie. Ko e faingataʻaʻanga moveveu ʻi Tonga, mate he manavahē. Ke lea ki he tuʻi, ke lea ki he kuini, ke lea ki he, kae ʻosi ko ia, ko hono kakano mo hono laumālie ko e taʻeʻofa. Ke mou hanga ʻo lomiʻi fakalongolongo ʻi ha meʻa totonu ke tau fepoupouaki mo e haʻa tuʻi, ke kau ki he lelei e fonua, pea hiki ai e fonua ki ʻolunga. Solo, ko e ʻuhinga pē, ko e lolotonga ʻeku lea fakamanatu mai ʻe he Laumālie, naʻa ku lea ʻaki e meʻa ko ia, pea u hanga ʻo ʻoatu. Solo, ko e kaveinga ia ʻo e ʻaho ni, ko e taʻefiemālie e kakai he ʻasi ʻa Sīsū, ʻo ne hanga ʻo vete e ongo fuʻu tēvolo kakano ʻo e uho e angahala ko eni he ongo ʻāvea ko eni ko e tēvolo. Pea ko ʻena sio mai tēvolo, teunga tēvolo, fakakaukau tēvolo, loto tēvolo, fakatēvolo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai ha ongo ʻāvea pē ʻi he Fale Alea Tonga. Fēfē fale taloni, fale tuʻi, ʻoku ʻi ai ha tēvolo pehē? Fēfē kau houʻeiki, ʻoku ʻi ai ha fanga tēvolo pehē? Fēfē kakai e fonua? Solo. ʻE ngataʻanga ia e polokalama e ʻaho ni. Pea mo e fekau tāpuni e taʻu ni. Ko e kole kakai ʻenau manavahē ʻi he ʻasi ʻa Sīsū ʻo fakavetevete teunga naʻe puke ai e lau taʻu e ongo ʻo na nofo tuʻa faʻitoka pē. Tokolahi e kakai nofo tuʻa faʻitoka pē he lotu. Lahi e kakai nau nofo pē tuʻa faʻitoka pē he fai e ngāue e puleʻanga. Sio pē kia nautolu, sio pē ke maʻu hanau meʻa, ke nau tuʻumālie, kae fēfē ʻa siʻi kau faingataʻaʻia mo e kau masiva. Ko u tuʻa ʻeiki ʻofa atu Solo, ko u tui ko e fakamāʻopoʻopo totonu pē ia e polokalama e ʻaho ni, toʻo pē ia mei he lēsoni e ʻaho ni. ʻOfa atu kiate koe, moutolu kotoa pē kuo afe mai ki he polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione. ʻOku ʻoatu ʻema ʻofa lahi ʻaupito pea mo Solo, kae ʻumaʻā foki ʻa Misi Pane, ʻa ia ʻoku mau fakafofongaʻi atu ʻa e polokalama ʻo e Fakalelei Lotu, pe ko e tā ʻa e Fafangu ʻo Saione, koeʻuhi ko e fakalelei ʻo e lotu. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e fakalelei lotu. Naʻa mou pehē mai kimoutolu, ko e toe haʻu ē ke toe fokotuʻu lotu. ʻIkai, naʻe ʻosi fokotuʻu ʻe Tupou ʻUluaki e lotu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni? Kuo pāʻusiʻi e lotu. Pea ko e ui ia e polokalama ko eni, ke toe fai hano saupulu, fai hano toe fakaleleiʻi e lotu. Pea ke fakaaʻu mai ki hotau ngaahi lotu fale. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou afe mai he ʻaho ni. Tau tēpile fakalaumālie ʻi he ʻaho ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku ʻikai ke mou tali e leʻo e Fafangu ʻo Saione. ʻOfa atu ʻa Sīsū kiate kimoutolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau fakafofonga palēmia. Kuo nau toʻo e falala mei he pani ʻa e ʻOtua, ʻo nau ʻave ki he sio ʻa e tangata. ʻOfa atu kiate koe, fakatauange ke fakapulupulu ʻaki koe ʻa e laumālie totonu ʻo e fatongia kuo ui koe ki ai, Nōpele Fakafanua. ʻOfa atu ki he palēmia naʻe tō ai e falala ʻa e tuʻi pea mo ʻene ʻAfio, kia ʻAisake Malueke. Kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu kotoa pē kau kapineti, Fale Alea, kau nōpele, kau houʻeiki. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga Tonga, mou faʻa meʻa mai ʻo ʻafea e polokalama Fafangu ʻo Saione. Fakatauange ke tau maʻu ha taʻu foʻou, ko ha taʻu monūʻia. ʻa e 2026. Pea ke tau aʻusia ha taʻu foʻou kelesi ia, mohu kelesi ia. Ke tau fai fononga ʻaki ko ha ivi ia. Ke tau tauʻi ʻaki ʻa e ongo fuʻu tēvolo nofo tuʻa faʻitoka ko eni. Ka tau iku kotoa pē ki he kolo kuo tala ʻe Sīsū, ko e kolo fungani ia, ka ko hēvani. ʻOtua ʻEiki ʻofa atu. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō atu he lava ko ia ʻa e polokalama ʻaho ni. Ko e fanga Saione, fakamālō atu kiate kimoutolu. Kotoa pē kuo mou kau mai mo kimautolu he taʻu kakato ko eni ʻe taha. Lele polokalama pē mei Sānuali ʻi he uike kotoa, tuku kehe ngaahi uike ʻoku fai femoʻuekina. Ka ko e ngaahi ko e mau polokalama fakaʻosi eni, mau tatau atu ʻi he polokalama ni, mau toki foki mai ʻi he taʻu kahaʻu ʻe ʻosi e ngaahi ʻaho lotu. Ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō Solo.